Sorry na halle hai. Jotono mana khe maya do, maya do, maya. Sorry. Thik ase. Aboni pore Dinamala Nihar. Kwdwng bakmani bo bojong de kwdwng bakha. Nwng je kwdwng baknai bongno tam kok kwchangna muchung? Tini tam khainani bagwi phaimani sa. Twlangnai phaima ba khobor rijagwi phaikha khe bang kha. Ang ba manmani khejani hamjak kha, tei paina nangliya bwsa. Hwnkha khe nwng chini raja no khe hamjak sa. Ma, raja no hamjak nalai serpon. Nomita, Nomita. Ha ni mali dagi. Hwnkhe khutong rok manwi bahai ma tongkha? Tongthok kha ta, khutong manwi ba, tari tangma rok ni babi kha tang ba. Tini chwng haste gwnangwi chwng saimano, tini 9 August, chini World Indigenous Day, chini haini bwsarokni sal hinwi chwng tini jotono saimano. Chwng tini chini sudu world to tongmo day no celebrate khlai tongo. Chwng Tripura ni koi district ni wngwi Sikaribari VC o chwngmo salno celebrate khlai tongo. Celebrate khlaimani logi logi chwng tini chini Tipra Mothani hoite chini Bubagrani naharmung twi chwng chini VC ni chini je bwrwi rokno chwng tini khutong bagwi tongo. Chwng tini nukha iro chini bwrwi rok onek excited, borok belai khe tongthokjak kha, tamo khe hindi aswk din rwgwi borok kuno facility manya wng tongmani. Chwng tini borokno kisa chini Tipra Mothani chuktwi chwng borokno khutong jono sajak khe bangkha. Aboni borok belai belai hambai rikha hai se jono. Hingke mo hai din rogo chwng agi rogo saimaya, agini government rok chwngno mo din rokni celebrate khaina bagwi kuno sabo saklaiya. Hingke chwng nukjakha Bubagra phaimani ha ulo tini chwng state level khaiwi chini mo 9 August chini je Indigenous Day no chwng tini Mongia kami o chini mo celebration no chwng state level ni chini Mongia kami o celebration khai tongo. Aboni logi logi chini Tripura hasteni joto VC rokno mo hai khe mo din no celebration khaijak tongo. Hingke abono sana muchungo bwskangni salo bo chwng tini tong kaham khe khailaikha, bwskangni salo chwng teibo kaham khe khainai, tamo khe hindi chini tongmung chamung hukumu mukumu chini je turuk turuk komol tongmani chwng o komol mano chwng turuk turuk teisa khurui tisai tubuna nangnai, abagwino chwng mo hai din rokno celebration khaina nango, celebration khainani dorkar, chwng hamkrai khailaio, Goria khailaio, Durga Puja khaio, Saraswati Puja khaio, jotono khailaio. Kintu mo je Indigenous Day, je 9 August, mo chini bagwi ba aswkno important, chini bagwi Goria Hangrai, abo important haino, mo sal bo important. Hingke bwskangni salo chwng chai tongnai, chini Tiprasa 19 dopha rokni je abono sebo chwng kaham khe hodom dodom khai, chwng kaisa ter hai khe khaiwi, chwng bwskang salo teibo kaham khe khailainani hinwi chwng tini jotono, jotono mane excited, mo hai dino baksa saimano, baksa saimaya, tini baksa jotono saima maikha, hingke borok sao bwskang salo khai chwng jotono chwng tongthok tong khai, jotono chini kamung sumung, chamung sumung, tubui borok jaga kwrwngsa khai chwng joto bisingo abo hai khainai hinwi joto borokno tini tongthokjagwi khe saima maikha. Abono ang jotono kwchana muchungo, mane chini je Indigenous Day, chini je hani bwsa, chwng hani bwsani din je saklaijakmani, abo belai belai khe tongthok. Chwng sudu indigenous rok se saklaijago, mo hai chini hani bwsarokni salsa din tongo hinwi. Jot khe buni bosong no saklai kwrwi, hingke chini mo din no bosong abo hai kheno kaham khai, chwng ebong tongthok tok khai celebration khlai nang. Hambai.